la communauté des travailleurs à Maurice, à Rodrigues, à Agalega e dan tou nou bann zil. E nou ena enn panse partikilier, biensir, pou le Chagos, ki mem si li nou teritwar, pa ankor dan lapratik, dan lefe, pa ankor vinn dan nou kontrol. Nou pe fet le travayer, me le moman li pa a lafet. Nou finn pas par bann moman bien difisil. Depi 8, 9 mwa, nou gagn boukou katastrof natirel, nou soufer enn pandemi, e se sirtou laklas travayer ki finn soufer. Se pou sa ki mo bizin salie toutswit nou minis de Finans, ki, avek le soutien du Premie Minis e de tou le gouvernman e de tout lapopilasion, finn met an plas enn seri de mezir pou ki nou kapav omwin soulaz lamizer de nou bann travayer. Mo salie tou bann ki konbat le viris, sa viris invizib ki pe met nou pei azenou, avek le soutien de lapopilasion, avek le soutien de lamas de travayer. Nou finn reisi kontrol sa viris la. Me selman li pa fini. Nou pou bizin imediatman kontigne pran konsians de bann mezir pou nou anpes propagasion sa viris la. Bann travayer ki pe travay dan le domenn de la Covid, bann ofisie de sante, le minis de la Sante, bann dokter, bann infirmie pe fer enn bon travay. Li malere ki nou perdi bann konsitwayin dan sa konba la, e nou ena enn panse spesial pou zot e zot bann fami, e nou ofer zot nou kondoleans. Sa dernie 8 mwa, 9 mwa, inn difisil, me nou kone ki nou pou repran. Nou kone ki lapopilasion morisienn ena touzour lavolonte pou konbat ladifikilte. E nou espere ki lane prosenn, pou lafet de travay, nou pou dan enn meyer lanbians, enn meyer limer. Mo konklir par dir zot, res lakaz si pa bizin sorti, met mask, pa agroupe, gard distans pou ki nou kapav kontrol le viris. Mersi.